Ырӑ каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен. Студире Владимир Тимофеев. Акӑ ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Пурӑнмалли майсем хулари пекех пулаҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнче федераци программипе шыв кӗртеҫҫӗ. Фермер пулма хӑйӗн пекех чирлӗ ачасене пулӑшма ӗмӗтленет. Тӑвай районӗнчи 16 ҫулти каччӑна хаклӑ йышши сиплев кирлӗ. Тӗнчери премьера ҫитес вырсарникун Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Аттила спектакле пӗрремӗш хут кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш Енре миҫе упа пурӑнать, республикӑри специалистсем утамансен шутне палӑртнӑ. Паян республикӑна ӗҫлӗ ҫӳревпе Раҫҫей Президенчӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров пулчӗ. Вӑл правительство ҫуртӗнче регионсенче медицина пулӑшӑвне парассине лайӑхлатас ыйтусемпе анлӑ канашлу ирттерчӗ. Унччен маларах вара Чӑваш Ен кадет корпусӗнче пулса курчӗ. Александр Кочетов ячӗпе хисепленекен кадет корпусӗ Чӑваш Еншӗн ҫеҫ мар, Атӑл тӑрӑхӗшӗн те пӗлтерӗшлӗ проект. Ҫавӑнпа Игорь Комаров ӗҫлӗ ҫӳревне ҫак объектран пуҫланинчен ним тӗлӗнмелле те ҫук. Унпа пӗрле Шупашкара регион ертӳҫисем, Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Татьяна Яковлева тата ытти сумлӑ хӑна килнӗ. Игорь Комаров вӗренӳ пӳлӗмӗсене, спорт залне тата столовӑя кӗрсе курчӗ, вӗрентекенсемпе, кадетсемпе калаҫрӗ. Кунта ачасене ӑс пухма, тӗрлӗ енлӗ аталанма майсем ҫителӗклӗ. Сӑмахран, технологи пӳлӗмӗнче йывӑҫран тӗрлӗ япала ӑсталама вӗренеҫҫӗ. Ӳнер кабинетӗнче кашни ача валли мольберт пур. Классем ҫутӑ та пысӑк. Ҫавӑн пекех ачасен сывлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Физкультура урокӗсене эрнере темиҫе хут ирттереҫҫӗ. Кадет корпусӗнче Чӑваш Республикинчен кӑна мар, ытти регионтан та 383 ача ӑс пухать. Кунти йӗрке ҫарти пекех. Ирхине ачасем ултӑ ҫурра вӑранаҫҫӗ те пурте пӗрле урама зарядкӑна тухаҫҫӗ. Унтан кӗске вӑхӑтра пӳлӗмсенче пуҫтараҫҫӗ, апат ҫиеҫҫӗ. Кайран сакӑр ҫурра пӗрремӗш уроксем пуҫланаҫҫӗ. Ытти шкулти пекех кунта уроксем 14-15 сехетсенче вӗҫленеҫҫӗ. Унтан вара ачасем хӑйсене кӑмӑла каякан кружоксене, спорт секцийӗсене ҫӳреҫҫӗ, килти ӗҫсене хатӗрлеҫҫӗ. Мана килӗшет математика, физкультура, история, английский. Йывӑр ман валли географи тата акробатикӑна. Мана кунта мӗнле ҫыртараҫҫӗ килӗшет. Тата мӗнле чупса ҫӳретпӗр, зарядкӑна мӗнле ҫӳретпӗр. Йывӑр мар-и вӗренме? Йывӑр мар вӗренме. Ага, ытларах мӗнле сана предметсем килӗшеҫҫӗ? Мана ытларах чӑваш чӗлхи юратап эп и тата физкультура. Ага, ӳссен кам пулас килет сан? Ман, ман моряк пулас килет. Хӑнасем курнипе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров ытти регионсене Чӑваш Енрен тӗслӗх илмеллине каларӗ. Экскурси хыҫҫӑн хӑнасем ачасене патриотла воспитани парассипе канашлу ирттерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов. Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Татьяна Яковлева Ҫӗнӗ хулари поликлиника тата ача-пӑча республика больницин ӗҫӗпе паллашрӗ. Ҫӗнӗ хулари поликлиника ҫулталӑк каялла хута кайнӑ. Кунта ҫӗршывӑн регионӗсенче анлӑ усӑ куракан хальхи йышши технологисене пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Телефонпа та, регистратурӑра та, интернет урлӑ та врач патне ҫырӑнма май пур. Ҫӗнӗ микрорайонта ытларах ҫамрӑксемпе вӑй питти ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене медицина пулӑшӑвӗ тӑтӑшах кирлӗ мар пулин те сывлӑха тӗрӗслеттерсе тӑни никамшӑн та ытлашши пулмӗ. Татьяна Яковлева педиатр ҫавӑнпа ҫитӗнекен ӑру сывлӑхне упрассине пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫӗнӗ хула поликлиникинче те, республика больницинче те ҫӗршыв министрӗн ҫумӗ ача-пӑчана медицина пулӑшӑвӗ кӳмелли майсемпе паллашрӗ. Хальхи йышши реанимаци уйрӑмне тата президентӑн резерв фондӗнчен уйӑрса панӑ укҫапа кӑҫал юсанӑ консультаци поликлиникине те хаклама пултарчӗ. Ҫав хушӑра паянхи кун таппине тивӗҫтерекен технологисемпе пӗрле шӑпах участокри терапевтсем, педиатрсемпе фельдшерсем ҫынсене вилессинчен ҫӑлса хӑварнине палӑртрӗ. Врач патне чире вӑраха кайиччен пымаллине каларӗ. Амак хӑйпе хӑй иртсе каяссине кӗтекен халӑха медицина пулӑшӑвӗ кӳме вӗрентмелле, тухтӑрсен те пӗр вӗҫӗмсӗр ӑсталӑхне ӳстермелле. Сывлӑх сыхлавӗн аталанӑвне Канаш ларӑвӗнче тӗплӗнрех сӳтсе яврӗҫ. Йӗпреҫ районӗнчи Анатри ялта ҫуртсене шыв кӗртес ӗҫ пырать. Халӑхшӑн ҫакӑ тахҫантанпа кӗтнӗ пулӑм. 2010-мӗш ҫулти типӗ ҫанталӑк уйрӑмах шар кӑтартнӑ хыҫҫӑн 2012-мӗшӗнче Йӗпреҫсем ӗҫмелли шыв федераци программине хутшӑнма проект хатӗрленӗ. Техника хӑйӗн ӗҫне вӗҫленӗ ӗнтӗ. Специалистсем 3 уйӑхра шыв тытӑмне йӗркелесе ҫитернӗ. 2 ҫухрӑм та 100 метра тӑсӑлакан пӑрӑхсен ҫулӗ ҫинче 9 колонка пулӗ. Турӑмӑр ӗнтӗ кунта ҫавӑн пекех пожарный водоемсем, этот спаренный по 27 кубов ӗнтӗ вӗсем. Так как кунта ку ялта питӗ шывсем ҫуккӑ, чавма ҫуккӑ, этот пушар валли минсем прутсем ҫуккӑ. Поэтому ҫав питӗ лайӑх. И также ку проектпа ӗнтӗ турӑмӑр виҫӗ пожарный гидрант. Анатри ялта 57 ҫурт. Халиччен ҫынсем пусӑри шывпа усӑ курса пурӑннӑ. Анчах юлашки ҫулсенче ҫӑлсем самай ӑшӑхланнине калаҫҫӗ. Ну, шывӗ, конечно, пире кирлӗ-ха пирӗн яла ӗнтӗ. Пирӗн кунта ни пӗве ҫуккӑ, шыв. Вот кӑҫал, допустим, засуха пулчӗ. Пӗвесенче, это, пуссенче шыв пушанса карӗ. Халь вот, конечно, спасибо совета, конечно. Сельсовета, вернее, этот, халь мӗнле лартаҫ, емкостьсем противопожарный. Вӑл та лайӑх ӗнтӗ. Ултӑ ҫул каялла хатӗрленӗ проектпа килӗшӳллӗн шыв Шӑртан, Анатриял тата Сосновка ялӗсенче пурӑнакансем патне ҫитмелле. Шӑртанта эпир турӑмӑр, 2015 году эпир турӑмӑр унта. Тоже унта пулчӗ пирӗн 5 километр протяженность этот шыв трубисем. Тоже ҫынсем, 60 ҫын пирӗн унта шывсем кӗртрӗҫ. Халь те кӗртсе пыраҫҫӗ пӗчӗккӗн. Шӑртан ялӗнче шыв кӗртесси 15 миллион тенке кайса ларнӑ. Анатри ялти ӗҫсен хакӗ проектпа 9 миллионлӑх. Федеральный бюджетран, значит, 7 миллион ытла, 7 миллион та 500 пин. Республиканский бюджетран 500 пин. И местный бюджетран пирӗн Шӑртанский сельское поселенинче 25 пин. Ҫав программӑпа питӗ тут ӗҫлетпӗр, питӗ савӑнӑҫлӑ, ҫынсем питӗ довольны. Шыв 15 куб вырнаҫакан башньӑра пуҫтарӑнса тӑрӗ. Пӗр кублометршӑн ял ҫыннисем 2 тенкӗ тӳлӗҫ е уйӑхне 150 тенкӗрен ытла мар. Ҫак кунсенче башньӑна тултарса ӗҫе кӗртӗҫ. Шыва килсене ҫитерме тепӗр 2 уйӑх кирлӗ. Килес ҫул вара ӗҫмелли шыв программӑна Сосновка хутшӑнмалла. Проектӑн пӗтӗмӗшле хакӗ 12 миллион тенкӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов. Шупашкар аэропортне паллӑ ентеш ятне парасшӑн. Ҫакна «Великие имена России» конкурса хутшӑнса пурнӑҫлама май пур. Малтан 45 пысӑк хула хутшӑннӑ пуҫарӑва халӗ ыттисем те хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршывра икҫӗр ытла аэропорт шутлисене ҫеҫ хисеплӗ ҫын ятне панӑ. Чылай чухне вӗсем пурнӑҫне тӳпепе ҫыхӑнтарнӑскерсем. Сӑмахран, Саратов аэропорчӗ Юрий Гагарин, Барнаулти Герман Титов, Кемеровӑри Алексей Леонов ячӗпе хисепленсе тӑраҫҫӗ. Шупашкарта та ку йӑлана тӑсасшӑн, сасӑлава кирек кам та хутшӑнма пултарать. Республикӑра пӗрремӗш тапхӑр иртнӗ те ӗнтӗ. Халӑх тӗпчевӗ тӑрӑх Чӑваш Енри обществӑлла палата тивӗҫлӗ ятсен списокне хатӗрленӗ. Хальлӗхе унта пилӗк хушамат Иван Яковлев аслӑ вӗрентекенӗмӗр, Святослав Федоров офтальмолог, Алексей Крылов академик, Александр Боголюбов генерал тата Андриян Николаев летчик-космонавт. Йӗркелӳҫӗсем Шупашкар аэропорчӗ чӑваш кӑйкӑрӗн ячӗпе хисепленсе тӑрасса шанаҫҫӗ. Ҫапах та ку списока ҫӗнӗ ятсене те кӗртме пултараҫҫӗ. Республикӑра Чӑваш Ене кӑна мар, Раҫҫее те чапа кӑларнӑ ҫын сахал мар. Сасӑлав чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вӗҫленет. «Великие имена России» конкурс пӗтӗмлетӗвӗ раштавӑн 4-мӗшӗнче паллӑ пулӗ. Сӑмах май, Шупашкарти аэропорта 1934 ҫулта никӗсленӗ. Аэровокзал ҫуртне 60-мӗш ҫулсенче тунӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑна хальхинчен 3 хут нумайрах пассажир, ҫулталӑкне 4,5 ҫурӑ ҫын йышӑнтӑр тесе тӗпрен юсама палӑртаҫҫӗ. Пирӗн телерадиокомпани «Русфонд» ыркӑмӑллӑх фончӗпе пӗрле пуҫарнӑ акци малалла тӑсӑлать. Хальхинче Тӑвайӗнче пурӑнакан Женя Неофитова пулӑшу кирлӗ. Арҫын ача шалкӑм ҫапнипе аптӑрать, ӑна сиплемешкӗн 199 430 тенкӗ кирлӗ. Ырӑ ӗҫре эсир пулӑшма пултаратӑр. 16 ҫулти Женя Неофитов ытти каччӑсем пекех шкул пӗтерсе аслӑ пӗлӳ илме, ҫемье ҫавӑрса фермер ӗҫне пуҫӑнма ӗмӗтленет. Ҫӗршывшӑн усӑллӑ ҫын пулса чирлӗ ачасене пулӑшма тытӑнасчӗ тет. Хальлӗхе вара вӑл хӑй тӗллӗн утма та пултараймасть. Арҫын ача ҫуралнӑ чух суранланнӑ. Медицина ӗҫченӗсен йӑнӑшне пула хул тӗлӗнчи ҫурӑм шӑммийӗ аманнӑ унӑн. Ҫуралсан тепӗр икӗ сехетрен пепке сывлама та чарӑннӑ. Телее, реаниматологсем ӑна ҫӑлса хӑварма пултарнӑ, анчах та ача сусӑрланса юлнӑ. Женя ҫав тери канӑҫсӑр ӳснӗ. Питӗ йӗретчӗ. Ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ура ҫинче йӑтса ҫӳреттӗмӗрччӗ. Амӑшӗ мӗнле чӑтнӑ пӗлместӗп. Эп ун чухне хам та ӗҫленӗ. Ӗҫленӗ пулсан та тӑрӑшаттӑмччӗ пулӑшма. Пӗчӗк Женьӑн сывлӑхӗ хавшасах пынӑ. Тепӗр ҫур ҫултан ачана церебраллӑ паралич диагноз лартнӑ. Ҫемье тӗпренчӗкне сыватас тесе тем те тунӑ: массаж, сиплев физкультурине ҫӳренӗ, физиотерапи аппарачӗсем туяннӑ, санаторисенче пулнӑ. Операцисене илсе ҫӳре пуҫларӑмӑр. Мӗн пур укҫа-тенкӗне ҫав ача ҫине янӑ. Женя калаҫма пуҫланӑ. Ӑс-тӑн енчен те сывӑ ачасемпе танах ӗлкӗрсе пынӑ. Ҫавах та ҫурӑм шӑммин суранӗ пӗтӗм клеткине хытарнӑран ача ҫыхӑнчӑклӑ хусканусем кӑна тӑвайнӑ. Унтан тытамак чирӗ аптратма пуҫланӑ. Паянхи кун та эп Женя ҫине пӑхатӑп та йӗмесӗр чӑтаймастӑп. Кашни кун йӗретӗп. Тӗрӗс сиплев шыраса ҫемье Мускаври медицина технологийӗсен институтне ҫитнӗ. Унта тытамака лӑплантармалли терапи майне тупма пултарнӑ. Халӗ Женьӑн сывлӑхне тепӗр хут тӗрӗслеме вӑхӑт ҫитнӗ. Малалла шалкӑм ҫапнинчен сиплемелле. Эпӗ хам шкулта ӗҫлетӗп. Женя пек ачасем вуннӑмӗш класра вӗренеҫҫӗ. Вӗсене пӑхса манӑн Женьӑна та сывӑ курас килет. Лечить туса ура ҫине тӑмасть-ши тетпӗр. Ман ӗмӗт ҫав. Эп питӗ ҫавна ӗмӗтленетӗп. Сусӑр ача халӗ урама та сайра хутра кӑна тухать. Ытларах ал ӗҫӗпе аппаланать, тӑмран теттесем ӑсталать, турӑшсем ҫырма вӗренес тет. Вӗрентекенсем ун патне килне ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене вӑл чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Пуринчен ытла вара часрах Мускава кайса сипленме пуҫласшӑн. Ман савӑнас килет. Женьӑна ура ҫине тӑратас тесе аппӑшӗ те Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетне вӗренме кӗнӗ. Пархатарлӑ ӗҫе телекуравҫӑсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Арҫын ачана сиплеме 199 430 тенкӗ кирлӗ. Русфонд сайтӑн вулаканӗсем 118 430 тенкӗ пухса параҫҫӗ. 50 пинне донор уйӑрать. Сиплеве пуҫламашкӑн тепӗр 31 пин тенкӗ кирлӗ. Женьӑна пулӑшас тесен 5542 номер ҫине «Дети» сӑмах ҫырса СМС ямалла. Унӑн хакӗ 75 тенкӗ. Айфонпа е Андроид тытӑмӗпе ӗҫлекен телефонсемпе укҫа ятарлӑ хушӑм урлӑ куҫарма пулать. Пулӑшу мелӗсем ҫинчен Русфонд сайтӗнче тӗплӗ ҫырса кӑтартнӑ. Женьӑна сипленинчен юлнӑ укҫа вара ытти чирлӗ ачасене пулӑшма кайӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Венера Енейкина, Алексей Енейкин, Вадим Владимиров. Слакпуҫ чи туслӑ ял. Пушкӑрт Республикинчи муниципалитетсен канашӗ вырӑнти телерадиокомпани тата ҫамрӑк депутатсем йӗркеленӗ конкурсӑн пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ. Пушкӑртри чи илемлӗ ял ята тивӗҫессишӗн чӑваш поэзийӗн классикӗсем Константин Ивановпа Яков Ухсай ҫуралса ӳснӗ Слакпуҫ та ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. Унта халӗ 550 ҫын пурӑнать, вӗсем пурте, ҫав шутра шкулти 82 вӗренекен те чӑвашла пӗлеҫҫӗ. Паллӑ ентешӗсене асӑнса пысӑках мар Слакпуҫӗнче икӗ литература музейӗ ӗҫлет. Чи илемлӗ ял конкурса пӗтӗмӗшле 47 заявка йышӑннӑ. Унта Пушкӑртри кашни районтан пӗр ял хутшӑннӑ. Тӳресем тавралӑх илемне кӑна мар, унӑн историне, ҫынсем йӑла-йӗркене мӗнле упранине тата ял пурнӑҫне еплерех хутшӑннине шута илнӗ. Виҫӗ суйлав тапхӑрӗ пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх Слакпуҫ тӗп парнене тивӗҫеймен пулин те ҫапах та тӳресем ӑна чи туслӑ ял тесе палӑртнӑ. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен тата реклама. Ун хыҫҫӑн тӗп хулари пӗр ҫурт картишӗнче мӗншӗн ҫутӑ ҫуккине каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех Аттила балет премьери хӑҫан пулассине тата Чӑваш Енре миҫе упа ҫӳренине пӗлтерӗпӗр. Пирӗнпех пулӑр. Многие хлеб печь умеют, да немногие старинным рецептом владеют. Секрет его надежно хранится, а сила в трех видах муки таится. Для бодрости – льняная, для пользы – полбиная и для вкуса – ржаная. Про такой хлеб издавна в народе легенды слагали, а мы его хлеб посадный назвали. Петровский. На страже качества. Аван-и ҫанталӑк ҫинчен студире Александр Осипов, программӑн генеральнӑй партнерӗ Петровский ҫӑкӑр пӗҫерекен комбинат. Юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра пӗлӗтлӗ ҫанталӑк кӑштах юр ҫӑвать. Ҫил хӗвеланӑҫпа кӑнтӑр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 3-4 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 3-4 градус ӑшӑ, Шупашкарта 3, атмосфера пусӑмӗ чакать 747 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 77% таран. Савапа савӑлсӑр пӳрт-ҫурт лартаймӑн тенӗ. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, чипер ҫӳрӗр. Шоколадная фабрика в Москве приглашает на работу на фасовку-упаковку от 1200 рублей в день. Звонок бесплатный. 8 800 700 ровно 91 53. Компания «Меховая королева» города Киров приглашает на выставку продажи меховых изделий с 27 по 30 октября в ДК тракторостроителей, Эгерский бульвар, 36. Новая коллекция меховых изделий из норки, овчины, нутрии, каракуля, бобра, енота и лисы. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Йӗп чиксен те куҫ курмасть. Тӗп хулари Ленинла Комсомол урамӗнче 37-мӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗнче пурӑнакансем картишре ҫутӑ ҫуккипе ҫулталӑк нушаланаҫҫӗ. Хура кӗркунне каҫсерен уйрӑмах кансӗр теҫҫӗ вӗсем. Ҫынсем мӗншӗн йывӑрлӑх тӳсеҫҫӗ? Хуравне Леонид Петров корреспондент шырарӗ. Ҫак ҫурта пурӑнакансем кивӗ пӳртсенчен пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнче куҫнӑ. Объекта «Стройсфера» компани хӑпартнӑ. Унпа пӗрлех строительсем картише тирпей-илем кӗртнӗ, ҫутӑ тытӑмӗсене вырнаҫтарнӑ. Анчах та ӗҫе вӗҫне ҫити туса пӗтермен. Паянхи кунччен те каҫхине ҫӳреме ҫакӑнта, каҫхине ҫӳреме ҫакӑнта питӗ хӑрушӑ, тӗттӗм, тискер даже каҫхине килен ниҫта пӗр свет ҫуккӑ вӗт те, йытӑсем чупса ҫӳреҫҫӗ. Хӑрап продажа килме вот. Потому что хула хӗрри ку тем более. Хула хӗрри. Кунта ҫутӑ юписем пур-ха, анчах та вӗсене электричествӑпа сыпӑнтарманран хунарсем ҫулталӑк ӗнтӗ усӑсӑр ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫынсем хӑйсен нушипе тӗрлӗ ҫӗре ҫитнӗ, ҫырусем те ҫырнӑ, ҫапах та лав вырӑнтан тапранман. Ҫанталӑк уже хӗлле енне кайсассӑн сразу паллӑ, что тӗттӗм. Каҫхине ӗҫрен килсессӗн те, ачасемпе пӗрле садикрен килсессӗн те тӗттӗмччӗ. Ҫавӑнпа та пире ҫак ҫутӑ кирлех ӗнтӗ. Тӗттӗм пулнӑ пирки ачасемпе кил умӗнче нумай уҫӑлса ҫӳрейместпӗр. Мӗншӗн тесен площадкӑра такӑнса та ӳкме пулать, аманма та пултараҫҫӗ ачасем. Ҫуртра пурӑнакансене хӑрушсӑрлӑх йӗрки пӑшӑрхантарать. Чӳрече умне лартнӑ машинсем каҫпа пачах курӑнмаҫҫӗ. Темле усал шухӑшпа ҫӳрекен те пур, теҫҫӗ ҫынсем. Вӑл ҫеҫ те мар. Ҫурт ҫумӗнчи картиш икӗ еннелле тухать. Ҫавӑнпа та кунта машинӑсем йышлӑ чупаҫҫӗ. Ҫынсене каҫхи ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ пӑшӑрхантарать те. Водитель тӗттӗмре ачасене вӑхӑтра асӑрхаса ӗлкӗреймесен те пултарать. Эпир ҫак ыйтупа хула администрацине тухрӑмӑр. Унта пире ҫак ҫурт картишӗнче ҫутӑ тунтикун пулать тесе шантарчӗҫ. Пурӑнакансем шӑнкӑравласа пӗлтернӗ тӑрӑх, электриксем ӗҫе паянах пикеннӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче оперӑпа балет театрӗнче «Аттил» спектакль премьери пулӗ. Халӗ хӗрӳ хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Ку ҫӗнӗ ӗҫ театрти кашни цеха тӳрремӗн пырса тивет. Историре пӗлтерӗшлӗ йӗр хӑвармалли пысӑк постановка пуласса шанаҫҫӗ. Хореографи коллективӗшӗн те, оркестршӑн та, дирижершӑн та ҫӑмӑл мар вӑл. 45 ҫынран тӑракан труппӑри пур артист та хутшӑнать ҫӗнӗ спектакле. Костюмсем пир 80 таран костюмсем. Балет хӑй ҫак мӗне пынӑ вӑхӑтра массӑсем, мӗне кардебалетсем питӗ хӑвӑрт переодеваться тӑваҫҫӗ те вара хӑйсем урӑх костюмсем тӑваҫҫӗ. Вӑхӑтсем сахал пулчӗҫ. Музыкине те ҫырса пӗтерчӗҫ, анчах-анчах ҫырса пӗтерчӗҫ музыкисене те. Оркестр та халь анчах пуҫларӗ, вот тӗрӗспе каласан. Ну, эпир тӑрӑшса ӗҫлесе вот питӗ, питӗ пысӑк, питӗ пысӑк спектакль кӑларма тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ спектакле тӗнчен кашни кӗтесӗнче курма пултараҫҫӗ. Ӑна онлайн мелӗпе пирӗн телерадиокомпани сайтӗнче трансляцилеҫҫӗ. Спектакль 18 сехетре пуҫланать. Юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Раҫҫейри комсомол йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитет. Ҫак куна паллӑ тӑвасси ҫӗршывра тахҫанах йӑларан тухнӑ пулин те хӑй вӑхӑтӗнче кӑкӑр ҫумӗнче комсомол билечӗ чиксе ҫӳренӗ, малашлӑх ӗмӗтленнӗ пек пуласса шаннӑ ҫынсем ӑна халӗ те уявлаҫҫӗ. Совет ҫамрӑкӗсен тӗнче курӑмне улӑштарма пултарнӑ пӗрлӗхӗн ӗмӗрхи юбилейне Ҫӗнӗ Шупашкарта комсомол пӑтти ҫисе паллӑ турӗҫ. Ҫулӑм чӗлхи пек пионер галстукӗ, комсомолецсен йыхравлӑ лозунгӗсем, кӑкӑр умне тирмелли ун чухнехи сӑваплӑ паллӑсем. Ҫаксем йӑлтах паянхи яш-кӗрӗмшӗн музейра упранакан 20-мӗш ӗмӗр экспоначӗсем кӑна. Комсомол пӗрлӗхӗнче пулса ҫӗнӗ пурнӑҫ стройкисен романтикине астивнисемшӗн вара ҫак япаласем ҫамрӑклӑх ҫути, ӗмӗр манӑҫми хӗрӳллӗ тапхӑр. Халӗ те уяв кӑмӑлне вӑратакан куна паллӑ тума «Грани» хаҫат Унчченхи «Путь коммунизму» иртнӗ ӗмӗр хастарӗсене хӑнана пуҫтарчӗ. Эпӗ Канаш районӗнчи Улаксар ялӗнче ҫуралнӑ, Шуркассинчи вӑтам шкула пӗтернӗ. 1972 ҫулта шкулта вӗреннӗ. Аван. Пилӗк хӗрача лайӑх вӗренекенсене пире пӗрремӗш комсомола кӗртнӗ. Пӗрремӗш вот класран, 25 ачаран пилӗк хӗрачана илсе кайнӑ пире Канаша комсомола кӗнӗ. Ыйтусем паратчӗҫ. Уставне вӗреннӗ пулнӑ. В общем, тӗрӗслӗхлӗ пулмалла пулнӑ. Пулӑшмалла аслисене, ваттисене пурӑнмалла, мӗн тумалла, лайӑх вӗренмелле. Ҫӗнӗ Шупашкар Пӗтӗм Союзри виҫӗ пысӑк стройка хули. Ӑна 58 ҫул каялла комсомол путевкипе килнӗ 64 халӑх ывӑл-хӗрӗ ҫӗкленӗ. Ҫавӑнпа ӗмӗр хавхалануллӑ ҫамрӑклӑх туйӑмӗ, аптраманлӑх, Кӑмӑла хӗмлентерекен юрӑсем унӑн никӗсне, ҫӳллӗ ҫуртсен кашни кирпӗчне хывӑнса юлнӑ темелле. Главное, ребята, сердцем не стареть, песню, что придумали, до конца допеть. В дальний путь собрались мы, а в этот край таежный только самолетом можно долететь. Хулан хисеплӗ гражданинӗ пулса тӑнӑ Иван Николаева кунта 1961 ҫулта янӑ. Вӑл комсомола кӗме ун чухнехи Калинин районӗнчи райкома хӑйсем виҫӗ лавпа тухса кайнине паянхи пек астӑвать. Комсомол пирӗншӗн пулса вӑл ҫул кӑтартса пыраканни. Шкулта вӗреннӗ чух комсомол значокӗ ҫакнӑ учительсем пирӗншӗн питӗ хисеплӗ пулнӑ. Вӗсене эпир ӑмсаннӑ. Хамӑр та вӗсем пек пулма тӑрӑшнӑ. Стройкӑна килсен эпӗ ӗнтӗ комсомол организацине нумай тӑнӑ. Ӑшпиллӗ калаҫусем чунӗпе халӗ те комсомолецах пулса юлнӑ тантӑшсен сӑнне ҫутатаҫҫӗ. Ун чухнехилле пӗҫернӗ хуратул пӑтти уйрӑмах техӗмлӗ туйӑнать. Тутлӑ, тутлӑ, тутлӑ. Питӗ лайӑх. Ман ҫамрӑклӑх иртсе кайрӗ вӑл комсомолта все-таки. Хуть те мӗн кала, мӗнле каламалла, Патӑрьелӗнче мӗнре, мӗнле шкулра, арминче тоже комсомол, потом офицером тоже комсомол. Иртнӗ вӑхӑта сӑнлакан сӑнӳкерчӗксем асилӳсене чӗрӗлӗх кӳме пулӑшаҫҫӗ. Хаҫат ӗҫченӗсем ҫакна шута илсе ятарлӑ фотокурав йӗркеленӗ. Акӑ комсомолецсем май уявӗн демонстрацийӗнче Кунта Атӑл ҫинче канаҫҫӗ. Манӑҫмах пуҫланӑ хӗрӳ самантсем яр уҫҫӑн куҫ умне тухса тӑнӑран тӗлпулӑва килнисен чӗри урӑхла, яш чухнехилле ҫулӑмлӑн тапма пуҫлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Евгения Зиновьева, Виктор Степанов. Чӑваш вӑрманӗсенче 20 хӑмӑр упа пурӑнать. Раҫҫейри Хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ чӗрчуна республикӑра ҫурла уйӑхӗн варринче шутлама пуҫланӑ. Специалистсем упасем хӑварнӑ йӗрсене пӗр-пӗринпе танлаштарнӑ. Ура хыттине, сурансене, чӗрне пуррипе ҫуккине шута илнӗ. Ҫапла майпа миҫе тискер кайӑк йӗр хӑварма пултарнине пӗлнӗ. Ҫак тӗпчев тӑрӑх Вӑрнарпа Шупашкар районӗсенче пилӗкшер, Шӑмӑршӑра тӑватӑ, Улатӑр районӗнче виҫӗ упана шута илнӗ. Пӑрачкавпа Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче пӗрер чӗрчун тупса палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле республикӑри вӑрмансенче упасен шучӗ пӗлтӗрхи чухлех, теҫҫӗ специалистсем. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Эфирта тӗл пуличчен.